Anak dari Bapak Kilap. Setelah sekian lama saya tinggal di pondokan atas perintah dari orang tua. Tahu sendiri orang tua saya dulu orang yang buas. Tapi orang tua saya berpikir untuk memondokkan saya kepada Bapak Kiai. Pesan orang tua dan pesan juga dari orang tua Bapak Kiai kepada saya. Nak, kudu bisa ngebawa. Kalau kamu pintar ngaji, kudu bisa menguji. Baik ini hari. Sebelum saya sudah tinggalkan pondokan ini hari juga, rasanya tidak enak dalam pikiran saya. Saya kangen terhadap orang tua beserta keluarga. Baik ini hari saya kembali. Setan. Hampir mah gua kejirat tambang. Siapa yang malam-malam yang ngecang kambing dong? Nih, dia nih. Tukang kerobok. Akal. Gua depakin di kambing. Tukang keromong dari sore kelihatannya senang bener ini. Oh, ini orang kambingnya banyak dia. Motornya sebulan lagi lunas ditarik. Giliran lewat depan rumah gua bawa perempuan, dipanggil diem aja. Perempuan namanya si Nanang. Iya. Iya si Nanang. Kalau malam, kalau siang masih Anto. Nih si Kaper. Iya. Anak gelodok petak 9. Waduh. Tuh Semyo. Lu mau kagak tahu petak 9. Apa kerawa pincang aja keder. Kerawa pincang nyasar ke Gili Miring. Mau nyari si Badria lu. Itu mah tukang gendang itu bekerja. Iya. Iya. Kemarin dia pesta. Iya. Iya, gua mau kagak tahu. Rupanya itu ada organ gua baca Carrera. Gua organ Sapera kan. Lu belum tahu doh sebenarnya gua sekarang ini, hah? Iya, iya. Lagi nggak enak pikiran. Kenapa emang? Bini gua Kenapa? kabur lompat dari jendela. Syukur. Gimana ngukurin lu? Gua gamparin setruk. Nih, tukang kerobok. Tukang kerobok. Bini gua kabur dari jendela gara-garanya Mak Met. Kabur. Kenapa emang bini kabur? Minta beliin HP. Beliin HP, beliin orang. Orang duitnya kurang. Kurang dikit, bentar ditambahin. Udah begitu HP-nya yang mereknya mahal dong. Merek apa emang? Merek Nokisun. Iya, dia mah kalau dipegang menyala. Iya, iya. Kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Apa itu? Nggak tahu bejijat sih. Jadi sekarang gua hidup manduda. Manduda. Ya. Mau ngapa-ngapain juga sendiri. Waduh. Masak? Makan sendiri. Masak sendiri ya. Masak sendiri. Kalau tidur? Sendiri. Bangunnya? Berdua. Iya. Tidur bangunnya berdua, tidur sendiri Iya. sih. Sama siapa? Lah ini sama tang tolang nangka. Kawinan bapak. Poe Selasa. Nah. Tak beja-beja. Kesononya indung-indung kepala lindung. Hujan diudik di sini mendung. Ono siapa yang pakai kerudung? Iya, iya. Mata melirik, perutnya melendung. Ngomong lagi aja. Tukang promo belum sih buat tajong sama gua. Kemarin menditanyakan ke toko bonceng gua. Gua masih ya iya dong. Iya. Pegangan kencang, pegangan yang kencang gitu. Ai. Atuh pulang muka gua pelopotan pasir. Dipanggilnya duren dimakan toke. Apa artinya tuh? Duda keren kantongnya bokeh. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Pimpinan karera. Pimpinan karera. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit, pulangnya bawa tenong. Apa artinya lagi tuh? Duda keren matanya sipit jadi panjak lenong. Beda sama tukang suling mah. Nah, Duren dimakan kata. Artinya apa? Duda keren palanya botak. Bayaran apa? Ada suaranya nih. Ada. Ya. Tuh. Sebenarnya gua di sini pegang kepercayaan. Iya. Gua bukan mandor. Gua bukan keamanan. Gua dipercaya. Orang mah kalau ada kereta bilangin gua. Gua pegang kepercayaan sama saudara gua. Dulu sebelum dia jadi kepala kuli di bagian Tanjung Priuk, orang buas tuh. Waduh, benar. Orang buas. Siapa? Namanya Iya. Udah ngegeletak namanya yang udah tersebar. Waduh, mau geletak. Tahu lo orangnya? Belum. Haji Kilap. Oh, Kenal lo? Haji Kilap. Iya. Haji Kilap. Dia kenal. Yang dulu juara. Nah, Enggak. Di setan. Gua menyelangap urak yang merepeng-merepeng. Kata gua nyah, nyah, kata gua mah kenal. Kagak kali mau-mau itu tukang sulingnya sama gua nih. Orang belum pernah ngeliat. Ya kata lu katanya kenal iya, kenal iya. Berhubung sekarang udah derajatnya tinggi, semenjak kawin sama bini baru dia naik haji dong. Oh, insya. Insya. Iya, sadar ya. Sadar, jadi gua yang jadi kepala kuli di situ. Dipercaya. Dipercaya. Lu tahu bini barunya sekarang? Bini barunya? Iya. Siapa tuh? Siti Farida. Waduh. Kalau dulu mah waktu bini si Badriah sama kejul. Waduh. Mabok, minum, botol ngegeletak, pecah, itu si Kilap kerjaannya. Iya. Iya, kalau gua nyeritain saudara, Iya. anggap aja nyeritain pantat dewek dong. Bukan begitu? Kali? Kali melebar. Mau-mau lu meluk gua, bayaran lu gua tuh kantongin mau gua lu. Udah dikantongin sih. Bayaran siapa? Ah, kalau saya cerita bukan wayang. Belum tengok ke tempatnya Pak Haji, pat-pat kulipat benang kusut apa jadi. Saudara gua banyak di sini. Siap. Tuh. Kasih, Pak. Iya. Siapa? Iya, dari Bang Bolong. Tuh. Waduh. Tuh, besan gua Bang Bulenci. Widih. Waduh. Iya, dasar banyak saudara. Iya. Biarin dah, gua kumpulin. Kayak monyet-monyetan di itu ya, di pasar malam. Monyet-monyetan apa lu? Iya, itu di pasar malam. Di mana? Itu kalau di pasar Tuh, malam. Bang, apa gua lupa namanya lah. Mana? Nih yang ngasih gua ini. Ih, Bang Samin. Iya, trip di Bang Samin. Tanya. Woi, Bang Samin mana lu? Tanya. Di Tuh. tuh. Waduh. Iya. Banyak juga. Nggak bakal gua taruh di situ hilang sih lampiran. Yang udah banyak barang udah ada. Gak bakal tahu. Makan apa? Batuk tahu mah jangan. Ya. Kasihan, siap batuk gua ceking. Ya. Kasih ya. Merampok secara halus ya. Jangan makan tahu, batuk, ceking. Dia baru baik. Oh, baru baik. Dia penyakitnya ayat. Oke. Emang dok? Siapa itu barusan? Pimpinan Sapera. Oh, pimpinan Sapera. Dulu sekarang mah bukan Sapera. Habis. Arera. Oh, Karera. Katanya pimpinan Renjada. Waduh. Alhamdulillah ya. Iya. Tuh banyak saudara. Iya. Tuh dari besan gua. Itu Kalau dia itu nggak ada gambar monyetnya ya. mananya? Ini. Ini gambarnya. Tayo, Tayo. Nggak ada di sini gambar monyet nih. Kalau gambar Tayo botak ada tuh ya. Itu. Tuh. Iya. Lihat tuh gambarnya Tayo. Iya. Ah, Tuh. gua taruh di mana ini? Di sini. Lah hilang lah. Ntar kayak gua ngeliat ke belakang hilang juga. Ih, bingung gua tuh, apalagi yang dong gua gamparin. Ih, banyak Abang, abang sendiri. Ah, Sama abang. abang dari mana bapak nyalain? Mata lu soek. Tuh. Ya, ah, aus. Minum enggak? Siapa? Oh, dari Aduh, lu banyak amat ini. Matilah. Ada kumis gua kebakar. Tuh dari anaknya Bapak Saidi, alhamdulillah. Ya. Kita doain banyak-banyak terima kasih. Amin. Dari banyak saudara ya dok, Iya. banyak yang mersen. Bangun lagi gua cekek tukang gendang. Atuh hilang sih. Oh, tuh. Apa? Atuh entar tolong. Waduh, ratusan ribu mulu tuh. Wih. Ratusan ribu, alhamdulillah. Makasih, Komandan. Iya. Jatuh tuh. 500. Taifa kali. Dia bilang apa? Besok Pakung keluar apa? Iya. Pasangin 23 yang keluar 32 mati bang gue lu. Kata dia mah gua taifa buset. Pasangin apa? Ah, Pasangin 23. pasangin 23. Iya, itu benar. Kan lu ketawa lu. 23. Iya. Iya. Anak gua.